Starfandi forstjóri Samherja segir lögregluna í Namibíu ekki hafa farið eftir tilmælum dómara við kyrrsetningu togarans Hænasti. Hann telur sennilegt að farið verði fram á að henni verði aflétt fyrir dómi. Tælenskur hermaður skaut 20 manns til bana í dag og særði að minnstakosti 31. Tælenska lögreglan sagðist rétt í þessu hafa náð tökum á ástandinu en maðurinn hélt fólki í gíslingu. Vinnumarkaðurinn kominn í brothætta stöðu, segir prófessor, samþykki borgir kröfur Eflingar minnki launamunur innan leikskólaborgarinnar, en það geti líka valdið ósætti. Hömlur verða lagðar á jarðakaup og heimild þarf frá ráðherra til að kaupa stærri jarðir, samkvæmt frumvarpi sem forsætisráðherra ætlar að kynna í næstu viku. 70 sinnum fleiri starfa nú á Veðurstofu Íslands en þegar hún var stofnuð fyrir 100 árum. Veðurspár voru þá mun ónákvæmari og handtekna þurfti öll kort. Gott kvöld. Björgólfur Jóhannsson, starfandi forstjóri Samherja, segir mjög líklegt að fyrirtæki fari fram á að kyrrsetningu skipsins Hænasti verði aflétt fyrir dómi. Lögreglu yfirvöld í Namibíu kyrrsettu skipið í gær á grundvelli rökstudds grunns sem að tilstæða að fara með skipið úr landi. Björgólfur segir það skjóta skökku við þar sem félagið hafði daginn áður gefið það út að skipið yrði áfram við veiðar í Namibíu. Ekki kemur fram í gögnum málsins hversu lengi kyrrsetningin varir. Ákvörðun að fara með máli fyrir dóm hefur ekki verið tekin. Björgólfur segir það mjög líklegt, enda ljóst að lögreglan hafi ekki fylgt úrskurði dómara í málinu, svo sem með því að afhenda ekki skipsgögn sem hún hafði lagt hald á. Björgólfur segir enn fremur ljóst að fyrirtækið verði fyrir fjárhagslegu tjóni vegna málsins, enda geti skipið ekki haldið út til veiða á meðan það sé kyrrsett. Tælenskur hermaður skaut 20 manns til bana og særði yfir 30 þar af 10 lífshættulega í borginni Korat í Tælandi í dag. Hann skaut fyrst yfirmann sinn á herstöðinni, stal síðan bíl og vopnum og skaut fólk af handahófi, meðal annars í Búddahófi og í verslunarmiðstöð. Hermaðurinn, sem sagður þrítugt, hélt hátt í 20 manns í gíslingu, en nú rétt klukkan 7 sagðist lögreglan hafa náð tökum á ástandinu. Maðurinn sendi beint frá árásinni á samfélagsmiðlum. Ástæður ódæðana hafa ekki verið opinberðar og móðir mannsins var kölluð að verslunarmiðstöðinni til þess að freista þess að tala fyrir syni sínum. Fallist borgin á launakröfur Eflingar minnkar launamunur ófaglærðra og háskólamenntara starfsmanna á leikskólum talsvert. Sérfræðingur í vinnumarkaðsfræði segir að það geti auðveldlega valdið urgi en markaðurinn sé komin í erfiða stöðu. Félagsmenn Eflingar, mest ófaglærðar konur sem starfa á leikskólum, gripu í vikunni tvisvar til tímabundinna verkfallsaðgerða og eru fleiri fyrirhugaðar. Menntaðir leikskólakennarar standa vaktina á meðan verkföllunum stendur. Samkvæmt tölum frá Hagstofunni eru heildarmánaðarlaun menntaðra leikskólakennara 543.000 krónur. Heildarlaun ófaglærðra starfsmanna á leikskólum eru 375.000 krónur. Efling fer fram á 90.000 króna hækkun á samningstímanum, þar í takt við lífskjarasamningin svo kallaða. Þess utan farið fram á launa leiðréttingu sem nemur rúmur 21.000 krónum þar sem hún minnst en rúmum 52.000 krónum þar sem hún mest. Kjarasamningar menntaðra leikskólakennara eru lausir og eiga þeir eftir að semja sín kjör. Ljóst að ef af þessum hækkunum verður hjá Eflingu munar litlu á launum háskólamenntaðra og þeirra sem ekki hafa háskólamenntun. Ef að þetta breytist mikið, þá gæti náttúrulega auðveldlega komin upp urgur þá þeim kennurum á leikskólum sem eru með háskólamenntun. Það ekki ótrúlegt og það gæti auðvitað einnig haft þá áhrif á aðra háskólamenntaða innan BHM og hugsanlega kannski innan BSRB líka sem að vilja þá líta á þá hækkun sem eitthvað sem þeir eru að miða við. Sveinn segir alltaf erfitt að takmarka hækkun við tiltekinn hóp. Hættan alltaf sú að ef einn hópur nær fram góðri hækkun, hvort sem það eru ómenntaðir eða menntaðir, þá munu aðrir reyna að sækja sömu hækkun. Það eðli samninga á frjálsum markaði. Tugir kjarasamninga eru enn lausir og fólk farið að huga að frekari verkföllum. Sveinn segir stöðuna erfiða. Ég held að hún sé dálítið brothætt og það er ekki nokkuð vafa á því að þegar að búið var að semja í fyrra á almenna markaðnum lífskjarasamningana, þá batt fólk vonið við það að sú eining myndi halda. Þannig að ég held að þetta hljóti að vera dálítið erfið staða sem að vinnumarkaðurinn er komin í.
Dauðsföll af völdum 2019 koronaveirunnar eru orðin 725 samkvæmt opinberum tölum. Brot á einangrunarskyldu í Hong Kong varðar nú fangelsisvist. Í Hong Kong hefur verið gripið til hertra aðgerða. Öllum sem koma þangað frá meginlandi Kína er skylt að vera í einangrun í tvær vikur. Viðurlög við broti á þessu geta verið alltaf 6 ára fangelsi. Staðfest tilfelli eru orðin nær 35.000. Veiran hefur greinst í 27 löndum en langflest eru tilfellin í Kína. Samkvæmt opinberum tölum kínverska stjórnvalda hafa nú 725 dáið nær allir í Kína. 2.400 hafa læknast. Helstu einkenni veikinnar eru hósti, hiti, bein og vöðvaverkir og þreyta. Ekkert bóluefni er til og fer meðferð eftir ástandi hvers sjúklings. Veikist fólk alvarlega lætur það lífið á umtabil tveimur vikum. Einn hefur látist á Filippseyjum og einn í Hong Kong. Og ég er fúju símanna, ég er kongið að kvangin síha. Dæka ég er gamsjó, sérgáðu að dýpsu, sunnlega láhæ, ok, beimindu jöndóða tjánsó. Ég júi góðan að væsang, nýga leik ég er bóngsó, gamsjó, hátsáðu jónlega. Smit af 2019 koronaveirunni er orðin fleiri en af haflveirunni sem geisaði frá haustinu 2002 og fram á sumar 2003. 8.096 smituðust af henni en smitin vegna koronaveirunnar eru orðin nær 35.000. 850 manns dóu af völdum hafl, flestir í Kína og Hong Kong. 725 hafa dáið vegna 2019 koronaveirunnar. Forsætisráðherra ætlar í næstu viku að leggja fram frumvarp sem heimilar stjórnvöldum að setja hömlur á jarðaviðskipti. Samkvæmt frumvarpinu þarf samþykki ráðherra fyrir kaupum á stærri jörðum. Forsætisráðherra boðaði frumvarpið í ræðu og flokkstjórnarfundi Vinstri grænna í gær. Helstu nýmæli frumvarpsins eru að sett verða skýrari skilyrði fyrir aðila utan EES-svæðisins og skráning í landeignaskrá verði bætt. Skylt verður að fá samþykki ráðherra fyrir kaupum á stærri jörðum og í tilfelli þeirra sem eiga mikið landflæmi fyrir. Þá verða ákvæði eignarhald tengdra aðila. Frumvarpið verður kynnt í næstu viku. Akkur erum við að þessu? Jú, þetta eru auðvitað risastórir hagsmunir sem þarna eru undir, bæði hvað varðar auðlindanýtingu, matvælaöryggi, en líka fullveldishagsmunir. Katrín segir kannanir sína að mikill meirihluti almennings sé fylgjandi því að leggja auknar hömlur á jarðaviðskipti. Að fólki finnst að skipta máli að það sé ekki einhver einn sem geti nánast eignast í stórar sneiðar af landinu okkar. Írar gengu til þingkosninga í dag og skoðanakannanir benda til þess að Sinn Féin fái flest atkvæði. Málefni heimilislausra og húsnæðismál virðast brenna hvað helst á kjósendum. Minnihlutastjórn Leos Varadkars og flokksans Finne Geil hefur verið við völd frá 2016. Flokkurinn Fianna Fól hefur varið stjórnin á falli. Skoðanakannanir benda til þess að Sinn Féin, sem áður var pólitískur armur írska lýðveldishersins, fái flest atkvæði. Flokkarnir þrír mælast allir með á milli 20 og 25% af fylgi. Hvorugur hinna flokkana vill vinna með Sinn Féin og því er líklegast að annaðhvort verði Varadkar áfram forsætisráðherra eða Michael Martin, leiðtogi Fianna Fól, taki við. We have a huge problem with homelessness in Ireland. Also the health service needs to be improved. A huge recruitment of nurses needs to take place. I would like to see the homeless crisis be solved. I'd like more people to be living homes and not less on the streets. There's nothing wrong with the economy. There's nothing wrong with the tax system. There's nothing wrong with the infrastructure. It's just a case of social housing and hospital services. That's what we need to change. Kjörstöðum verður loka klukkan 10 og talning hefst klukkan 9 í fyrramálið. Kínverjar hafa lagt undir sig meira en helming allrar álframleiðslu í heiminum á síðustu 20 árum. Evrópskir álframleiðendur eiga erfitt með að standast ágjöfina, en aukin umhverfisvitund neytenda gæti fært íslenskum framleiðendum forskot. Síðustu 20 ár hafa orðið mikla breytingar á áliðna í heiminum. Þar er Kína í leikinn hlutverki. Árið 2000 var hlutdeild Kína í álframleiðslu 10%, en í fyrra var hún komin upp í 56%. Þessi aukning hefur fyrst og fremst verið á kostnað Evrópu og Ameríku. Martin Jackson, sem starfaði að greina þróun á álmarkaði í heiminum fyrir ráðgjafa fyrirtækið CRU, segir Kína hafa gjörbreytt landslaginu. So that has really changed the game, especially in terms of the energy sources for production of aluminium. Þarna á Martin við hvaða orkugjafa álfyrirtækin nota. Langstæstur hluti álvera í Kína er knúin kolum
og hefur hluti jarðefna eldsneytis í heimsframleiðslunni stóraukist samhliða auknum umsvifum Kína. Evrópuríki hafa svarað auknum útblæstri með kolefnissköttum á framleiðendur, en kínverskir framleiðendur þurfa ekki að greiða slíka skatta á sínar útflutningsvörur. Það og hár orkukostnaður leiðir til þess að evrópski framleiðendur fara halloka í samkeppni við Kína. Especially because of their high power costs. Iceland is the exception, but in general, Europe's power prices are much higher than most other regions in the world. So they are significantly at risk more than other regions. Það er ekki bara minni orkukostnaður sem hjálpar álframleiðendum á Íslandi, heldur tilurð orkunar. Bein og óbein kolefnislosun frá álframleiðslu á Íslandi er 1,8 tonn á hvert framleitt tonn af áli. Á meðan meðaltal á heimsvísu er 9,6 tonn. Þetta er eitthvað sem bæði framleiðendur og neytendur eiga eftir að horfa til í auknum mæli. So we believe Icelandic smelters are in a good position there. They are some of the lowest emitting smelters in the world, especially because of the power they use, hydro power. So if this green premium does start to form, if consumers are willing to pay for aluminium that has emitted less carbon dioxide, then they are at a big cost advantage. Starfsmannafjöldi Veðurstofunar hefur 70-faldast á þeim 100 árum sem hún hefur starfað. Veðurspár voru svo ónákvæmar fyrir nokkrum áratugum að veðurfræðingar þurftu helst að hafa hauspoka tiltæka, segir Trausti Jónsson sem sagði veðurfréttur í sjónvarpi á árum áður. Það var fullt skyggni, alskýjað og já, nú þurfum bara að gefa hæfa á þetta. Þessar upplýsingar eru svo sendar starfsfólki Reykjavíkurflugvallar. Hér áður fyrir þá sko plott og öll kort handplottuð. Nú er þetta bara allt vélvætt sko. Þannig þetta er náttúrulega bara orðið allt annað starf. En gerir þó fortíðin vart við sig á veðurstofunni til að mynda í kvika silfurs loftvog frá 1946 sem mælir loftþrýsting. Og svo lesið af þessu 975,2 eitthvað svo les. Sum af gömlu mælitækjunum eru þó enn notuð eins og tvær glerkúlur og þaki veðurstofuna sem mæla sólarstundir. Veðurstofan hóf formlega starfsemi 1. janúar 1920. Þá var hún deild í því sem hétt löggildingastofan og sem hafði vottaði mælitæki. En nokkrum árum síðar var þetta sérstakri stofnun. Veðurathuganir eiga sér þó mun lengri sögu. Ég verði að halda upp á kannski 170 ára afmæli veðurathugana þegar veðurstofan er stofnuð. 100 ára gamla dagbækur veðurathugunar manna hafa varðveist. Veðurstofan var á hrakhólum fyrstu 50 árin en var lengi í stýramannaskólanum. Það hefur nú verið ákveðið að hinn nýja bygging rísi á golfskálahæð í Reykjavík. Hlynur Sigtryggsson, veðurstofustjóri, verður þetta í fyrsta skipti sem veðurstofa Íslands fær eigið húsnæði. Já, það er það. Tveir til þrír starfsmenn töldustu veðurstofuna þegar hún var stofnuð, en núna eru þeir 140 í Reykjavík, Keflavík á Ísafirði og Akureyri, að auki sinna hátt í 100 manns snjó eftirlit og veðurathugunum. Þegar sjónvarpi hóf göngu sinna fyrir 54 árum, var fljótlega að byrja að segja veðurfréttir í sjónvarpi. Gott kvöld, eins og að undanförnu hefur verið ágætt veður allt land, en klukkan 18 var enn fríðilegt veður allstaðar. Frá því elstu menn muna hefur áhugi landsmanna á veðri verið afar mikill. Og hvað segja nú spárnar hjá þeim hérna á veðurstofunni? Hér er dagbókin, miðvikudagur, sunnudagur, gengur í vaxandi suðaustanátt og þykknar upp fyrst suðvestan til. Trausti var landsþekktur fyrir að segja veðurfréttir í sjónvarpi. Það voru miklu fleiri sem horfðu á sjónvarpsveðurfréttir á fyrstu árum sjónvarpsins heldur en nú gerist. En þetta var maður svo sem var við það og svona hafði alltaf svona hauspokan svona við hendina sko. Veðurspár gengu mun sjaldnar eftir í þá daga en nú er. Trausti gerði oft að gamni sín í veðurfréttum og var mjög vinsæll. Það kom mér út aldrei óvart sko. Ég kannski en ég hugsa að það vill til að það veri ekkit af þessu varveist sko í upptöku. Þannig að maður getur svona ylja sér við þessa þjóðsjóðu sko. Ég held að þetta nú heldur stíft í dag. Ljótar kirkjur hafa verið svo vinsælt umræðuefni í Noregi að efnt var til atkvæðagreiðslu hver þeirra væri ljótust.
prestur í kirkjunni sem hlaut hann vafasama heiður, er ósammála niðurstöðunni og skiptar skoðanir eru meðal íbúa. Mikil umræða hófst á Twitter í byrjun árs norskar kirkjubyggingar. Norðmenn deildu myndum í gríð og erg af kirkjum sem þeim þóttu lítt aðlaðandi. Gott og vel, hreinlega ljótar. Þær voru frá ýmsum stöðum og tímum, nýjar ekkert meira áberandi en gamlar. Dagblaði Dagen greip þetta á lofti og stóð fyrir kosningu ljótustu kirkjuna. 20 kirkjur voru tilnefndar en ein var útvalin. Í Porsgrunn í Telemark, skammt suðvestur af Oslo. Velkommen til Norges styggeste kirke! 7500 atkvæði voru greitt og kirkjan í Porsgrunn fekk 972 atkvæði eða 13% atkvæða. Hún var tekin í notkun síðasta haust og er þakin postulíni en fræg postulínsversmiðja í bænum. Presturinn deilir ekki þessari skoðun. Það eitt fantastisk sted að vera prest altså. Synes du den fín? Nýdli. Íbúarnir voru ekki á einu máli kirkjuna þegar hún var í byggingu og það hefur ekki breyst. Ég syns það helt forfærlig og svo líka hann bara fæl tomt. Så du ekki stolt hann? Ikki í því helt átt. Norges styggeste hann blir kalt nú? Já, ég litt enig. Hvorfor det? Nei, jeg synes de skal ha litt sånn gammeldags look, på en måte. Ja. Jeg synes den kul, og jeg synes den er noe nytt. Og så synes jeg ofte at de bildene som blir presentert vist fra en veldig dårlig side av kirken. Ja, margar konur og karlar hlutu verðlaun á Nýsveinaháttíð Iðnaðarmannafélags Reykjavíkur í dag. 23 ungir nemar voru verðlaunaðir fyrir afburðar árangur á sveinsprófi og hefur hlutfall kvenna aldrei verið hærra. Hjónin Jófríður Benediktsdóttir og Hafliði Aðalsteinsson voru útnefnd heiðurs iðnaðarmenn ársins fyrir framlög til iðn menningar. Jófríður hefur árabil kennt námskeið í þjóðbúningagerð og Hafliði er sjöundi ættliður í sinni fjölskyldu sem leggur fyrir sig bátasmíð og kennir hana. Og við höldum okkur á iðnaðarnótunum. Króatíska hafnarborgin Rijeka hefur verið valin menningarborg Evrópu. Iðnaðurinn var í aðal hlutverki á opnunarhátíðinni í borginni í byrjun febrúar þegar mörg hundruð listamenn fluttu magnaða iðnaðar óperu í höfninni til að heiðra sögu og arfleifð borgarinnar. Og við höldum okkur í tónlistinni því það komið að því enn á ný að landsmenn velja framlag Íslands til Eurovision. Fyrir undankeppnin í söngvakeppni sjóvarsins hefst að loknum fréttum og Ingvar Þór Björnsson búinn að koma sér fyrir í græna herberginu í Háskólabíói. Já, það óhætt að segja að það sé mikil spenna í loftinu hérna í græna herberginu. Keppendur eru búnir að koma sér fyrir og bíða nú bara þessa að stíga á svið fyrir framan alþjóðan. Hérna hjá mér Björg Magnúsdóttir, einn af skipuleggjendum og kynnum. Björg, sko, keppnin í fyrra ógleymanleg. Hvernig verður að fylgja henni eftir? Já, ógleymanleg nefnilega rétt orðið. Ísland kom sér aftur á Eurovision kortið. Við vorum í 10. sæti í úrslutakeppninni. Við höfum legið í dvala í nokkur ár fyrir það. Þannig að nú risinn vaknaður og það verður bara einstaklega ánægjulegt og spennandi að fylgja já, einhverjum hér eða einhverjum næsta laugardag eftir alla leið til Rotterdam. Frábært Björg, við ætlum að freista þess að reyna að ná í þessa 5 keppendur sem stíga á svið í kvöld. Fyrstur stígur á svið Kit Ísak. Ísak, hvernig að byrja kvöldið? Það bara mæsandi. Það bara mjög fínt og spennandi. Þannig, já, ég veit ekki hvað ég segja. Takk fyrir þetta, Ísak. Elísabet stígur á svið með lagið Elta þig. Elísabet, hvernig hefur undirbúningur gengið? Heyrðu, rosalega vel, alveg svakalega. Þetta búið að vera samt svolítið mikið svona fram og tilbaka og þú veist, taka ákvarðanir og síðan hætta við þær og ákveða outfit og síðan hætta við eitthvað smá af því. Þetta er alveg pínu svona sirkus en svo gaman. Þetta er svo ótrúlega skemmtilegt og ég bara heppin að vera hérna. Einmitt, það nóg að vera hérna í græna herbygginu. Næst Brynja Marí. Brynja, hvernig tilfinning er það að það sé loksins komið að því að flytja lagið í söngvakeppninni? Ég get ekki útskýrt það. Ég alveg bara, ég hef aldrei gert neitt svona stórt. Þannig að ég bara klár til að sýna öllum hvað ég kann. Kíkjum hérna yfir til Helgu. Helga,
Sko, hvernig hefur dagurinn verið? Hvernig hefur verið að undirbúa þig fyrir kvöldið? Við tókum bara æfingu morgun í Ísöld og fórum svo í hára ferðun að maður slaka rosalega vel á þar og erum bara ótrúlega stendar fyrir þessu. Við erum númer 4. Ha? Og hérna eru strákarnir í dimmu. Stefán, þið ætlið að enda kvöldið á Þungurokki? Algjörlega, það verður algjör almyrkvi fram eftir nóttu. Já, takk fyrir þetta. Það verður sýnt í beinni frá söngvakeppninni klukkan 7:45 og við skulum segja það gott hérna úr Háskóla Bíó. Já, takk fyrir þetta, Ingvar Þór. Við ætlum að líta til veðurs. Í kvöld og nótt frystir allt land og það má búast við talsverðu frosti í innsveitum. Hvessir með norðaustan 8-13 metrum á sekundu, norðvestan til í fyrramálið en hægari vindur annars staðar á landinu. Dálítil snjókoma syðst en annars að mestu þurrt, frost að 12 stigum á morgun, kaldast í innsveitum norðanlands. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið hér rétt á eftir og við ætlum næst að sjá hvað Haukur Harðarson er með í íþróttunum. Helena Sverrisdóttir reyndist sínum gömlum félögum í Haukum óþægurlegar í þúfu þegar Valur og Haukar áttust við í toppslagi dóminusdeild kvenna í körfubolta í dag. Gylfi Þór Sigurðsson lék sinn 100. leik fyrir Everton þegar liðið mætti Crystal Palace í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Og við sjáum dansdakta í Laugardalshöllinni, fullkomnar skíðaaðstæður í Ölpunum og hörku baráttu í Vesturbænum í gærkvöld, allt í íþróttum kvöldsins. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Starfandi forstjóri Samherja segir lögregluna í Namibíu ekki hafa farið eftir tilmælum dómara við kyrrsetningu togarans Hænaste. Hann telur sennilegt að farið verði fram á að henni verði aflétt fyrir dómi. Þælenskur hermaður skaut 20 manns til bana í dag og særði minnst 30. Hann birti myndir af ódæðunum á samfélagsmiðlum en aðgerðir lögreglu eru sagðar enn í fullum gangi. Vinnumarkaðurinn kominn í brothætta stöðu, segir prófessor. Samþykki borgin kröfur Eflingar minnki launamunur innan leikskólaborgarinnar en það geti líka valdið ósætti. Hömlur verða lagðar á jarðakaup og heimild þarf frá ráðherra til að kaupa stærri jarðir samkvæmt frumvarpi sem forsætisráðherra ætlar að kynna í næstu viku. 70 sinnum fleiri starfa nú á Veðurstofu Ísland sem þegar hún var stofnuð fyrir 100 árum. Veðurspár voru þá mun ónákvæmari og handtekna þurfti öll kort. Og þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ro.is. Segjum þetta gott að sinni. Verið sæl. Á RÚF í kvöld. Bein útsending frá fyrri undankeppni söngvakeppninar í Háskólabíói. Í kvöld.